О дуьнен чохь саг тӀаккха цхьа ха яккха хьавена, шен ха дӀа а яьккхина, массо а саг дӀа а гӀур ву, цхьаъ кхечунна хьалхара а гӀур вац. Кхузара тӀехваьлла, дӀаваха везаш ву-кх со бохуша, оцу тайпана волуш волу новкъахо ву хьо, хьайн цӀахь вац хьо. И бохург хьо хӀума а ца деш паргӀатвала веза бохург дац. Дуьненах а, тӀаккха хьайна болуш болу пайда, хьанал агӀор пайда хьабаккхар, эхартан кечам бар. Иза вай ду, амма дуьне хьалха а даьккхина, эхарт букъа тӀехьа кхоссар, иза декъазалла ю. Дала вахьйу дина оха дуьнене, хӀай дуьне, элира Дала. Ша лохуш, ша везаш, шех кхоьруш, шен некъа тӀехь волчунна, иза ахьа лахалахь, хьо цунна тӀехь дазалахь. Хьуна тӀаьхьа а ваьлла, ша вицвина, ша хьехор а дицдина, шех дӀавирзинарг хьайна ваца велахь.